Gaymei tingzin, tingkum kathanc patmei khou hei, meic gaymei neihlam ruina padik guang kan the twmei tei kumna ai lwm e. Asei hei aniu Christmas akhatni New Year hei aniu kumna program akhatna swna sinkriuna ngai kaimei khou, asei hei ruina khamhliangmei zingbangc khang guang kaduaina bam gaymei tuang the. Kariangmei zingbangc ganv khou hei akhang hei ni kummei tuang kaganv gaymei Ravguangc tuang gaychamv pa patna sapui ganv tiilou datmei khang ta mpeyna kha neihlamei thuanc kumei tei ndauh e. Ngai tuang committee members, bampi chwn hi, akhatni pastors, deacon, leaders hei zumei, aniu guay ta chakhwang sw e. Akhatni arammei members hei zumei, khatni kapaengc kazaengc khou rui ni guang bammei nai tw ni, meic mathiuna ta chakhwang sw e. Kumna ta ganv hei mata khatna bam khwan sini Ravguangc tuang lat aniu kathay nchamc khou twmei hei kumna salou ni pi tuang the. Asei zingbangc hei aniu kathay nchamc gay khang ruina twna aniu khang latpy hei gaanchuangna kum, gaanchuangna kum nangniw mbaanv khou gaanv o twmei latpy hei tiilouna bam the. Philippimei 2 tuang 15 khou la patmei e. Kumna aniu khang Bible pamei rui ni pachuina palou the, mpeyna thuanc ku the. Aniu khang mi tuang bam khou ruina aniu mata khat kathay nchamc khang the. Mata khat Ravguangc khou pumtan nei khou, Poubauhmei, thuanc ku e. Nang khou lwmlouna nang na aniu sw tow pumei hei mpeyna kha sangaymei sw the. Kumna asei hei ni Ringhpouc, nang ta thuanc kuna buanna aniu khang nang ruina maanseina tuang calendar khou tingkum sing chakna bammei khou hei 2026 tiiguang tangclou ta the twmei ta aniu rui thuanc kuna bauhmei Ravguangc, ta kamei tuang tingkum guay nang ruina aniu ta suaihiamlou ta thuanc ku the. Akhatni guang ta ni pui khang ta ni nang ruina suaihiamlou ta puni di e twna aniu nang ta thuanc kuna buanna kalumna, swanna, nang lat king chamna, paan chamna bam khang kaganv tiiloumei na thuanc ku pi tuang the. Tau khung ding khou hei ni nang tuang ringhmei latkaeng mata khat kathay nchamc puni, nang tuang Bumaengh Nthanmei ruina aniu mathiuna ta bam chamclou tho twna Jisu Khrista zanc sana kalumna nei pi tuang the. Amen. Aniu khang tiilouna bammei Bible bam khou ruina mata khat aniu kathay nchamc khang sw di khou, Philippimei, Philippians chapter 2, verse 12 khou tei kum hylouna bam the. Nzianmei thiu, ai bam khou nangniw latpiuna bammei tei kumcna, ai bam mak khou ni latpiu sui diangna bam o. Mi tuang lat bam hei Philippi twna salou khou, Philippimei tuang chithi dip hei, book hei Apostle Paul ruina hyloumei e twmei hei kumna meic gaymei aniu thayna bammei tuang the. Kumna Philippimei nunc pang khang hyloumei tuang the. Bible khou hylouna bammei Philippimei lana tau aniu rui thayna bammei Philippians mi hei bai e. Tau sa khou tw thu, Greece twna tau aniu sana bammei bam, mi hei Philippi kahu nungc dau tuang bam de e twna sa e. Aniu Rommei tuang kaidai akhat swna naimei tuang bam. Mi bam khou tei Apostle Paul ruina guang lana Ravguangc tuang gaychamv, kamei kaniw khang mi tuang chithi hy makmei tingkum 10 hu thangc twna salou khou, kathei thangc kaniw mi tuang latrik hei hy makmei tingkum 10 hu thangc tei kaniw ta Christian tisw palou khwan the. Kaniw hei Christian swna tingkum 10 daw bammei tang Apostle Paul ruina mi tuang chithi ha kaniw khang hy guangmei tuang the. Kamei hymei ganv khou Apostle Paul rui thu kangkai khou bam the twna sa e. Kangkai khou bam the twna sa e. Kumna aniu ruina Apostle Paul tuang book bang ha pa lana kathay gutmei ganv khou ha, pa gay hei hei, kathay gay hei heimei tuang kumna nai e. Kum twna mei sa rui sa e, ringh bam hei Jisu Khrista khou rui guang tuang the. Tiki mi tuang ringh bam tei tabui khou tei cho twna saloumei, Jisu Khrista ta saloumei thu Apostle Paul de twna scholar asaekc rui sa e. Kazaeng thu kamei rui hyloumei tuang book bang hei kathay ti hei, kathay gay hei aniu khang na asei hei ni kummei bam asei ariu puni. Kumna Philippimei nunc pang ha, lwmloumei nunc pang khou rui sini kaniw ha latpiu suimei nunc twna khwang e twna sak palou e. Kaniw tuang letter se pamei ganv khou kumna, kum tina Apostle Paul rui na ataw tuang bam khou sini hymei ganv khou hei nzianmei thiu twna kahaw thau tuang se. Latpiumei, niapmei nunc, nzianmei rui padikmei nunc, thuanc ku thaymei nunc ti pi zay twna kumna saklou e. Aniu rui na example khang swna zauc khou tu tei Galatimei nunc pang kummei ti ha, Apostle Paul rui kahaw ta ra kham phut rap tuang se. Nangniw khang ai salou kamei tei nangniw piu mak tabui zaeng khou rui sa hei, baihmei zaeng ta da bam tuang cho, bangmei Galatimei twna tuang ni. Kaniw hei kaniw tanmei ti pi zay na, gaychamv thu chulou the tiki, katina kha nu tanmei pang ti pi za the. Korinthmei nunc pang kaniw kummei ha, Paul ta challenge tuang di ne. Aniu hu khou na dai gay khe sw bammei hei, kapaengc ta pat ni tu ramh sw nuhmei ramh mak ge ta, twna kummei challenge swmei lat hei sa guang hei twna kamei rui Korinthmei pang kahymei ganv khou, nangniw daeng hei guangna zay puni the, chei sina guang na ni, amei tei nzianmei phungc guang na cho twna sa tuang se. Tiki Philippimei nunc pang kahymei ganv khou thu, kamei hei rui na niamhna, neihlana bammei tuang luan khou, kalatpiu tina bammei tuang luan khou hylou e. Aniu ni latpiumei nunc, lwmmei tuang maankui ha zangc key lana, asei tuang topic kumna aniu tuang topic tei ni gut puni, nkhamh keymei khou tiki aniu hei gaanvchuangcna kumna, meic nunc rui na aniu tuang ram gay ta, karim gaymei ta, kalun gaymei ta, Jisu Khrista tuang karim gaymei, kalun gaymei ta aniu khou rui na tiipat bam khang nai e twmei tei ni kumna sa talou nimei tuang the. Khou hei, kum hylou e, nzianmei thiu, ai bam khou nangniw latpiuna bammei tei kumna, twna sa tuang. Mi tuang bam hei papak tu khou, ai rui nthanmei ha, tingkum ru hu thangc kamei lana bammei ganv khou Philippimei nunc pang tu tabui kummei lat ram piu piu twna chu, twmei tuang question hei pat rap di the khou. Bible khou thu nthan thiak theng a, nangniw rui hei tuang lat tei piu e, hei tei piu e na salou mak ge tiki mi tuang question hei pat rap tu khou ai hei kumna kathay gutmei ganv khou, bam kabam baih baihmei khou ni pa ni zauc e tiki Bible khou kumna nthan thiak theng e hylou put e. Philippimei tuang chapter 1, verse 3 khou tei kumna hy key, hyloumei tei pa key the. Ai nangniw ta ningtowpui kathuic, Ravguangc ta thuanc ku bam e. Hei di ni. Pansuk key khou verse 4 khou ta, akhatni ai nangniw khang huayneymei kathuic, ai neihlana huayney e. Tu tuang se. Aniu huayneymei ganv khou huayney gaymei, mi kumhmei pu khang ta, mi kumhmei pui khang ta, huayney khou tu tei neihlana huayney ramei ganv nai e. Aniu ni, tiki meic asa khang huayneymei ganv khou tu, lungning bak rama, mikdui key rama, Poubauhmei nang rui na tii kalailou nina the twmei tuang aniu huaymei ganv naimei ganv khang ning e cho. Tiki Paul ni kumna ganv the, Galatimei pang khang, Korinthmei pang khang kalummei ganv thu kamei kummei tuang ravsuai suai bam ganv de na ai nhinglou e. Poubauhmei kaniw ta chaeng tii mbiaklou gay mak khe, nchumhmei khou zay guanglou taro twmei khou huaymei ganv de na tiki, mi nunc pang thu huayneymei ganv khou kamei neihla e twmei ni. Thow thay ni arammei rui na Hallelujah kau gay kumna, Apostle Paul ni kau gay bam puni thay mak ge, hei ni pang huayneymei ganv khou ni. Neihlamei rui padik na sa e. Akhatni ai nangniw khang huayneymei kathuic, ai neihlana huayney e. Pian e, tu tuang ni da. Kaniw hei latpiuna taanv gaymei tana bam ti pi zay. Mi kiu thu reyliangmei nungc tei rui thauna, kaniw ta ariulou rap twna gaychamv dinclou nungc tei rui thauna katuang e. Ntaw nganvna, asei kamei si thi hi bam nganvna, hi bam khou nganvna, nangniw ai le gaychamv taanv khou taanc chamc guangmei khang hei rui e, twna sa e se. Hei khou hei, latpiu bammei tei kumcna twna sa bammei hei tabui ta cho tiki, gaychamv dinghmei khou kaniw hei hu gutmei nunc pang sw bam khwan the ne. Paul ruina, asei thu nangniw ravmaengc kalum bammei nunc khwan de, tiki asei thu Jisu Khrista ringh bam gaychamv hei nangniw khang ai phungclou the, asei thu nangniw ringh bam hei laatow the, nangniw mi tuang ringh bam laatowmei nunc swna gaychamv hei dinc dak tho, lungc ganvna lungc tho, twna saloumei lat ta, kaniw hei piuna, kaniw hei taanc bam tipi zaeng khou ruina khou hei, ai bam cham bam khou nangniw latpiumei tei kumcna, twmei tei kamei hi nuhna hi tuang e, twmei ta kathay palou e ta tuang e. Aniu ruina hei kabangc hei kumna pa kei tei ni, kaniw ruina gaychamv khou lungc gutna tatmei tuang lam tei mpeyna hylou e. Kummei tiki ai ruina khou e sam tap tap lana, Philippimei chapter 1 tuang verse 29 khou tei ni, kaniw ta katiulou damei tuang lat khou ni hylou e ne. Paul tuang lam hi khou e how gaymei, nungaimei twmei hei kumna pa ti hei, kumna gay haymei tei ni khou e how e, akhat how e. 29 khou tei kum hylou e. Kalam thu Khrista khou nangniw khang tiiloumei zauzian hei, kakhou lwm khang na hamhna, kakhang ryanra khaenglou khang ni kadaw chamei tiilou the. Jisu Khrista khou aniu lwmloumei ha, aniu kakhou lwmloumei ha, ringh bam phangmei ha, kakhou lwmlou khang na hamh e. Aniu kakhou lwmlou khang na khang ruina ringh bam hei tii guang tu ramh e. Jisu Khrista tuang zauzian hei guang tu ramh e tw tuang ne khou saloumei ha, kakhang ryanra khaenglou khang ni kadaw chamei tiilou the, katuang se. Aniu hei Khrista khang rui ni ryanra akhaenglou khang ni kadaw chamei tiilou tuang the, zauzian guangmei hei tw tuang e na se. Kum tina Philippimei nunc pang hei ringh bam laatowmei nunc sw lana, kaniw khang ryanramei, tinduangmei, guang tang makmei azuh ariu bam kan de. Kum bam khwan sini, Paul lat hei piumei nunc sw lana kaniw hei akhaeng thaymei nunc ni sw the, twmei tei aniu khou how e. Aniu lwmloumei nunc guay ni zauzian laatowmei nunc the tw lana, neihla the, thuanc ku the twmei na hei ruina luai nuh mak ge. Twmei tuang hei ni aniu khang khou hei lesson akhat tiilou e na se. Kakhang twna samei hei Ravguangc khang, Jisu Khrista khang khaenglouna, ryanralouna, lungh khang ni kadaw chamei tiilou tuang de tw tuang e. Cross hei ni phungc thay khang kadaw chamei tiilou tuang de twmei tei aniu khou hei how the. Kabangc tei pa kai zauc khou verse 12 tuang, ai bam mak khou ni latpiu chui diang a bam o. Ai bam khou tei nangniw piu chuyna piu the, gaychamv khang ruina nangniw tuang panty hei kat patlouna bam the. Nangniw hei lungh niamhmei nunc sw the. Verse 2 tuang aniu rui khou tei pa kaimei ganv khou how puni. Jisu Khrista ruina liu keyna kapanty tii patlou kum nangniw ni liu key ding the. Niamhmei nunc sw ding the. Thuanc ku thaymei nunc sw ding the. Ni, mi tei kumna nangniw latpiu chui diang a ai bam mak khou ni, nangniw khou rui ai taw duna bam the, ai kangkai khou bam the. Tiki nangniw hei latpiumei nunc sw o, twmei ta Apostle Paul ruina khou hei Philippimei nunc pang khang dincloumei tei ta aniu kathay bam tuang e. Aniu ni the, gaychamv tuang pary nkingtowmei nunc sw lana, ringh bam laatowmei nunc sw lana, asei khou hylou bammei hei, ringh bam laatow bammei nunc khang hyloumei tuang buk ramh mak ge. Aniu rui how e, than thiak theng a, chapter 1 tuang verse 1 khou tei hylou e. Khrista Jisu bangc Paul akhatni Timothy rui Philippi khou bammei Khrista Jisu khou nthanmei nunc, aniu kummei nunc pang khang ta ruina hylou bammei ha, phuamling kapy nunc akhatni deacon nunc khou hymei. Lwmloumei nunc aniu khang hei ha, hylouna bam tuang hei na si. Kumna aniu hei latpiu suimei nunc sw nina de. Gaychamv hei nkingtowmei nunc sw the aniu hei ni. Kummei tei thu nkingtowmei nunc sw lana, aniu gaychamv hei lungcgaanv pat khang kage nai the. Tuang the. Aniu ta tabui bui sw o nang nchamlou cho twmei ganv khou, nzian thay o, khaeng thay o, kuaklou thay o, niamhna lungc o twna saloumei guay ha, aniu piu sui khang kage nai e twmei hei kumna salou nimei tuang. Aniu church tuang context khou twmei ganv khou e, lwmloumei tuang phuamling sw ti pi zaeng khou ruina, aniu ta Bible pa khang, lu ncham khang, phuam phuam tuang thow the ni, kage naimei tuang taanv azuh tiilou bam e, mi guay hei ni aniu piu suina ta ni pi za de. Aniu thow e, aniu dam e, tii nimei, piu nimei twmei hei Bible khou kumna mi tuang pak hang tini han gu nuhmei tuang luan khou hylou e. Latpiumei twmei khou ha, gaymei nai the. Na pu khat ruina church gandai khat khou, pastor khou guna than e tu e. Sarup zang riu, zauh zang riu twmei kiu tan the tei nga Bible khou hyloumei kiu tui khou nai cho ni. Nang asai hu khou palian parap ta ai ntha kan hei twna, guang nganv than puna ta. Puna pastor ruina, ta zauc mang mang na zauc lana, Bible khou nang pui nang pu lat piu o na hy ni hylou mak cho. Heipu kiu Bible bam thay de twna mi bam kiu thu, Bible bam khou heikumna hylou e twmei kamei nthan thiangna sa pat. Nang pui nang pu rui nang ta tabui lan nchamlou cho. Zauh zang riu, sarup zang riu nang salou dai. Samei ganv khou salou ding e twna, mi tei Ravguangc rui samei the, Bible rui samei ta khou tei piu khang the twna salou. Kamei han dat kan e twna, pary ra bammei ta kingtowlou e. Aniu leaders nunc pang rui samei lat hei aniu piu khang, ram kalam kaguayna hylou bam khou twna de Bible bam khou mi tuang lam tei heikumna hylou mak ding e. Mi kumna hylou mak ding e, kumna thu ram mak e thei aniu tuang taanv bam khou aniu tuang boss ruina, mi tei taanc pat ro, mi tei taanc thuy o, mi hei kum o twna saloumei ganv khou, aniu taanc suai pu rap e twna ni, ravmaina, tinggiumaina, mi thu suai mak khang ruina apu guangna taanc chuylou di mak thei mphut pu rap e twna aniu pingmaina, ravmaina taanc chuyna ta ding e cho. Mi kumna Ravguangc aniu ta damcloumei pu ruina nang taanc chuyna taanc o de, lungc chuyna lungc o de, nzianmei rui patingna lungc o de ni, akhat khat tan khalou de twmei tei nang lungc chuy mak e tu Ravguangc rui nang ta mphut nuh di ne. Mi tuang sense khou tei ni ping kadunna taanc o twna sa sini lat mak ge twna laalou e. Champouna ai kandih mbaanv khou lungc bammei hei Ravguangc hym lungc dauh khou rui ding e ni, ai lungc suai pu rap e twmei tuang lungning khou tinggiumei tei nai lana lungc o twmei tuang lam khou ha, khou hei verse 12 khou hei dinclou the. Verse 13 khou tei, kalam thu Ravguangc kamei rui ningmei tei piu ni khang, akhatni piu ngam khang kamei nangniw khou taanv taanclou bam e. Mi tuang Bible verse rui samei hei, Ravguangc Bumaengh rui aniu ta kaganv kathuic, khwang ganv kathuic lamluailou bam de twmei hei dincloumei tuang the. Gay taanv ta ni khang ta Ravguangc rui aniu lungc khou bam bam de twna sa e. Kalam thu Ravguangc kamei rui ningmei tei piu ni khang akhatni, kalam thu Ravguangc kamei rui ningmei tei piu ni khang akhatni piu ngam khang kamei rui nangniw khou taanv taanclou bam de. Bumaengh Nthanmei rui aniu tei hei katiulou bam tuang. Tiki aniu rui na Bumaengh Nthanmei lan king ti mak de. Aniu Ravguangc Bumaengh rui akhou nang khou tabui lat salou cho twmei tei nking khang thu kage nai e. Aniu rui ningmei na khat ta nai ra tw lana, Poubauhmei nang ningmei swlou tho twmei za hei aniu khou gay tina na se. Heikumhmei ganv khou e Ravguangc hym lungc dang makmei ha. Ravguangc tuang Bumaengh rui na aniu ti hei sinpiulouna bam de tiki karak ra khou aniu rui kazum tiat kalan king mak tuang se. Mi khou tei aniu rui paap khou kaigaymei ha. Ravguangc rui ningmei ta ngam makmei. Tiki Ravguangc Bumaengc thu aniu ta bam cham tan kalou bam de, aram Emmanuelmei nunc thiu ni. Chabu ni the, puipu swmei nunc guay ni the, taanv taanc phina bammei guay the, na nunc guay ta ni the, meic gayna ta Ravguangc Bumaengc ruina bam chamlou bam de, saratmei lat sa mak khang, katiulouna bam tuang de Ravguangc Bumaengc ruina. How tu mak khang, ni, aliau mak khang, tiki aling khang, nzianmei rui padik khang, gaymei taanv taanv khang katiulou bam tuang de si. Tiki aniu ruina Bumaengc lat ta nking mak tipi za e twmei tei how pat e. Tiki thu Ravguangc Bumaengc thu bamlou de twmei tei verse 13 khou how the. Aniu Ravguangc tuang khwan ha, Bumaengc Nthanmei tuang khwan ha nking thaymei nunc aniu sw khang kage nai e twmei tei ni khou rui thay e. Verse 14 khou ta, nangniw ramh guayna khou khat khat ta khan lan tuang hamhmei thei khat khat ta agay agi tuang maekna taan o, twna sa e. Nzianmei ruina, niamhmei ruina padikmei tuang phuamling e twmei tei sa rey kan e. Tabui kum twna Apostle Paul ruina mi nunc pang de hei nangniw tanglum tanglay makna twna sa ni the khou ha. Nangniw khat khat ta khan lan tuang maekna, agay agi makna lungc o twna sa bam tuang cho twmei hei kathay kazauh e. Kathay kaimei ganv khou, chapter 4 tuang verse 2 khou ta, ntumei ganv nai, Euodia le Sintuki, nang nei khou ai zaeng huay e, nang kai swn rey nei Poubauhmei khou chwn cham o twmei lat tu hylou e si. Meic asaekc thu kaniw khou latgaymei na khat khat ta khan lanna bammei tuang ni nai tina ni, mi tuang lam khou tu rui kamei khou hylou rey tina ni tw ni kathay. Kum mak ge ti tei kamei hei ni, latrik thaymei heimei pu timei thu, Israelites mei nunc pang ruina, Egyptians mei bangc khou ruina tapat dana tapat datmei ganv khou, Moses khou kaniw ruina tanglum tanglay lana, Moses ta khan lana, tabui zaeng khou rui aniu ta khou nduang palou bam tuang cho, aniu khang mi thangc ta tarou mak khe na cho, rammei ta kaniw kumna khanna bammei tuang luan khou tei, phuamling dai thau ni thu heikummei tuang khan lanmei khou hei agay agim khou gu nuh mak ge twna hylou bam tuang ni, twna ni kathay pazauh e. Mi kaguayna hei ni kazauh bam khou tu ni nuh de. Tiki tabui kum si kazaeng rui kamei hei ti hylou bam tuang cho twmei thu thay mak khe tiki tho. Katuang main point hei tho. Phuamling akhat sw kan e tabui tho. Kapy kaga nai puni de. Kaniw lat nangniw piu suina piu nina de. Bible lev na zauh mak ganv thu hei luan chum ning e da. Kumna meic gayna mi tuang pak ta luanlou ding thu da twna, gaymei tuang luan khou dana kha nangniw hei ningna kakhatna lungc nina de twmei tuang lam khou salou the. Verse 15 khou tei, kum pwkhou nkhuay mbamei akhatni simei kin khou hei nangniw khuay maekmei akhatni nthanmei swna nthuihmei Ravguangc nac nunc sw khang e. Aniu lat piuna lungc pwkhou na rui, gaymei tei aniu khou ruina lungclian pat puni the. Meic nunc ruina Khrista ram gay ta how patna, lat piuna lungcna bammei ti hei thay pu ganv khou ruina, aniu ti ha ni nthanmei swna nthuihmei Ravguangc nac nunc sw e, Ravguangc nac nunc the twmei ti ha, aniu ti hei declare sw khang e twmei tuang luan khou ha, Apostle Paul ruina khou hei hi nthan thi theng e hylou e. Aniu tuang topic tei khou rui la pat tuang e, gaanvchuangna kum nangniw mbaanv khou gaanv o. Gaanvchuangna hei karana kha gaanv tuang de twna sa e. Aniu latrik nchammei, gaanvchuangna lam kathayna bammei nunc pang e thay sui khang e. Karana kariu tii pat tuang de he twna sa e. Mi tei kumna aniu ta ni, aniu rana aniu riu tii pat rou tuang e sa bammei ha. Tui kumna tii pat khang tiki ringh bam tei laa taw khang, niapmei nzianmei tei nai khang tuang the sa e, mi tuang context khou salouna bammei tha. Nangniw latpiumei nunc sw khang, ringh bam tei laa tawmei nunc sw the, zauzian laa tawmei nunc sw the, latpiu tho. Nangniw niamh mak lung tho. Mi khou tei karana kha gaanhmei riu ta, meic nunc ruina Jisu Khrista tuang ram gay ta how patmei nunc sw puni the. Gaanvchuangna ta aniu kalan gaanv chan chan khou phaeng ku rap twna how ram mak ge. Zing khou de howmei ha. Aniu ti hei ni mi tuang verse khou sa kumna, zingmei kandih khou patlou the, ru tuang hei ne zi khou ha. Kum pwkhou nkhuay mbamei akhatni simei kin khou, na sa na se. Simei kin khou ha, nkhuay mbamei ruina, howtu howzangmei ruina, simei tatmei ruina padikna bammei tuang zingmei kandih khou ha, nang ta ata gaanvmei sw o ru tuang de na zi khou sa bammei ha. Aniu gaanvmei sw bam da, twmei tuang question hei than kamei the. Aniu asei tingkum kathanc hei kamp bu kahowna bam the, reymei tingmik the, khwang dak gaisi hei kumna aniu ta guna bam the. Asei kum ha, lwmmei khou, lwmmei tuang phay kamv khou ha, akhatna sini, mbumei kat tu guni e twmei tuang decision hei zingbangc ti laalou mak ge kan the twna ai lwm e. Laa kaluai da khou ni, ai tana bammei tuang taanv hei, tabui kum si cho, arana kha ai examine kathay dat lana, gayranmei pa khang mbu khou khat tu ni e twmei hei, asei kum hei aniu kathay khang nai ti pi za the. Heikumna aniu lungc khou bi ganv khou rui gaanchuangcna kumna, aniu hei mi mbaanv khou hei gaanv khang e. Aniu tuang society hei zingmei tuang society the twmei hei Bible ruina ni nthan thiak theng a sa the. Mi tuang luan khou aniu sa gay hak bam mak khwan sini, aniu tabui kumna gaymei tuang luan khou lung ni cho twmei tuang pak hei aniu kathay gay khang kage nai khang e twna ai chaklou e. Tabui kumhmei thiak khou, Ravguangc tuang ram gay tei akhou rui kariu tii pat nina cho twmei hei aniu kathay khang nai khang e twmei ta ai chaklou e. Lwmloumei nunc sw lana, aniu tuang panty, lwmloumei tuang panty ha, kalingmei Christian sw khang kage mpeyna nai the. Kathuapna kha, kapaengc khouna kha Christian swmei hamh laki, Christian ling sw khang kage nai the. Aniu tuang society ha mphuam tana bammei ha, ai rui ding e, ai nthan ti mak ding e, ai lunghlaic ti mak ding e twmei tuang chwn ha, lungning hei pat khang kage nai e. Aniu tuang society khou howtumei, rammei tei simei, thay dat mak khe, mpeyna nai the. Mi guay hei thow khou rui ning cho ta ai rui ding e ni, ai kalai ram ni ning e ni twmei hei aniu nai khang kage nai e twmei ta ai sa salou ni e. Aniu lungning ha, kalai pat pwkhou ruina, aniu tuang society ha kalai pat khang e. Mi khou ta rui e, aniu ti hei gaanvmei riu, gaanchuangcna ta kumna aniu ti hei howlou ni. Emmanuelmei rui bamloumei bam khou thu ti hei gay ding e da, how gay ding e da twmei tuang lat tei tiipat khang, tiihow pat khang, tisa pat khang aniu sw kho twmei ni salou ni pi tuang the. Aniu khou hei lwmnuhmei twmei hei rav hakmei tuang ganv sw khou aniu lungcna bam e ta a. Taanza kaguayna khou di the, ganv khat na kha particular twna sa mak khe taw ha. Mission workers bam kan diu, government employee bam kan diu, school student bam kan diu, CSO bam kan diu ni. Baih baihmei thay dat mak khe, taanza e twna naimei guayna khou kailau ruai bam kan diu, business na dukan dungmei bam kan diu, aniu hei lwmnuhmei twmei hei rav de de, taw ha. Latpiuna, Ravguangc rui ata tu hei kumna salou tuang ning e twmei tei aniu taanvmei hei rav the de. Ravguangc ruina nang ta purpose nai lana, nang ta hei kage naina damclou lana, mi bam khou hei nang lungc ganv tat tho. Meic nunc ruina Jisu Khrista ram gay tei nang khou rui how patmei swna nang khou tei lung tho twna ndiulou tuang. Ki aniu rui taanv taanv mak tuang si. Baih baihmei ta sa ri o tiki, mission worker substitute naimei khou de a. Aniu rui ngak guang gaymei hei ni ta. Mission field na khang hei de na kailou tiki, katuang substitute lou de ne. Mi tei kumna baihmei tuang area guay khou ni the. Mi tuang particulars na hei na sa mak khe aniu. Akhat tuang khou ni, akhat tuang khou ni aniu lwmnuh makmei. Ramhmei thei katuang taanv Ravguangc hym tei lungc dangmei swna bam gay e. Aniu rui na meicpu tu ma mission field kai ding ganv khou gay ding e, gaychamv dinc chuyna dinc ning e, taanv chuyna taanv ning e twna samei nunc sw khang, school khou tanmei ganv khou ni mei tuang ni sw khang, office khou khou duhmei ganv khou ni as mipu tei bammei tu gay ding e, Emmanuelmei pu e tu e nui, Emmanuelmei pui e tu e nui, taanv gay ding e, kachu gay ding e. Dukan khou khou puni as mipu tuang puat tu mu gay ding e, mipui tuang puat tu mu gay ding e, kaman ni reasonable sw ding e. Ni gaymei tuang luan khou ta aniu hei lungcgana bam o twmei hei Bible rui na salou the. Mi hei tabui khou rui pat tuang cho tiki, latpiu khou rui e twmei ta aniu rui na verse 12 khou ta how the. Ai bam khou nangniw latpiuna bammei tei kumcna ai bam khou ni latpiu sui diangna bam o. Asei kum hei aniu Ravguangc tuang lat khou rui na aniu ta kachulou kaluai dat lana, ai tana bammei tuang taanv khou rui na ai Ravguangc hym hei tindauh puni twmei tuang chwn ha, lungning hei pat dat khang nai the. Aniu Tamenglong town ha, Christian town akhat sw bam khwan sini, mphuammei tuang, tanahmei tuang town akhat sw e. Kumna sa di sini lan palak e. Mi thow khou rui cho tiki aniu khou rui na di ne mi hei ni. Christianmei aniu tana di khou rui dina se. Sa ra bam tuang e, neih khat uza pu tuang gari khou dungc lana ai rui katuang window khou dui bottle khat dai ganv palou tiki gari kham kaina, ata bottle hei khuay thau ra how puna sa, ai pakhuay the ni. Bottle ding khou tei pakhuay ra twna ai rui dai kei lu si kalun thay dam nganei naimei khuayna ai gari khou dungc na tuang se. Mi nung hei India hei di tana bammei hei ai rui sw tana lou kum ra, uza pu rui tan phut kaimei hei ni. Mphut pu tu, mphut pu tu, mphut pu tu. Train khou, train chaeng khou tana bammei guay ta ai rui sw mphuamlou kum ra ni. Mi tang tu ra ai ni kalai tuang ni he. O, Christianmei akhat sw lana, gaychamv dinhmei akhat sw lana, ai ni heikummei tuang taanv ta nuh mak ning e ni twna, asei gari ntiam khou ta bam nuh e, phay chaeng khou ta bam nuh e, daihmei khou ta bam nuh e, train ta bam nuh e, tanamei twmei khat sin dat kei dat mak e. Mi thai huam ma sin dat kei dat mak e. Aniu heikumna lungc ganv pat khou rui tuang ni si. Meic guayna mei tuang thiak kumna than ning e tu. Arammei tuang church compound than man de, Emmanuelmei tuang kaikhunc guay hei than puni de ni, how ai puni ding de. Mi khou tei meic nunc na Ravguangc hym how kandiu rui tuang di si. Ravguangc hym tidai pat kandiu rui tuang de. Aniu rui na tingkauh ram gay tuang pary tei rai. Kacha kaidai khou ta nimei tuang pary tei rai. Tiki mi tei pary na kha sw tuang. Aniu lungc pat ngam makmei tuang si. Kuaklou thaymei tuang pary ra tuang. Pary tu meic gaymei ra ngam the ne. Ravdaihmei rana the ne. Tiki latpiu khang de kungmei ha. Lunglian pat khang de kungmei ha. Pary ni ai ni king thay, ganv khat ni king thay, ganv khat ni ra thay, ganv khat ni sa thay de. Tiki latpiu khang de kung liang. Kum tina Apostle Paul rui sa tuang e, nangniw ai lev bam cham bam khou latpiuna, gaychamv khou rui na nangniw lungning gut lana, nangniw tuang panty, nangniw tuang khiukhing kaguayna tiipalna lungc bammei tei kumcna, niamhna akhat khat ta kuaklouna, kakhang gay kan ni tei hei ding e, Ravguangc hym khou rui ding e twna nangniw lungclou kanmei tei kumcna, asei ai nangniw daeng khou bam mak pu sini latpiuna lungc o. Latpiuna nangniw gaychamv hei dinc o. Kum pui thei nangniw mi mbaanv khang gaanchuangna kumna gaanhmei nunc sw pun the twmei hei Bible khou kumna nthan thiak thiak hyloumei tuang the. Aniu rui nthan thiakmei tuang lam khou ta ramh mak ge, taanv lam akhat akhat khou ni the, aniu latpiumei nunc swna lungh khang kage nai the. Lwmloumei nunc swna na lwm nuhmei sw khang ni nai de. Lwmloumei nang ai hei ni kala tei ni sa tow khat tu kan he tiki, aniu tuang society khou a lwm nuhmei hei rau si e de. Lwm nuhmei hei rau si e. Meeting khou tuang lat ni si sa khou ni, asa hei meeting chang sip si ma, meeting lou mi mu hei kum khou ni meic gayna gay ti ni twna saloumei mi twn hei pat dara ai thay mak e. Kakhang gaeng lak ni kummei ti the ni, Kakhang guang tangc lak ni kummei tu tha. Khristianmei khat tuang gun ga hei mak tuang si. Mi tuang gun ga hei mak ge tu tha, Khristianmei twna sa khang biu mak ge. Mei nunc na nang tuang Khristian ram gay tei nang khou ra how pat ni tuang ram mak ge. Aniu lwmnuhmei sw khang kage nai e. Latpiumei sw khang kage nai the twmei hei asei tuang Bible bam khou ruina nthan thiak theng aniu khang dincloumei tuang the. Mi hei Philippimei phuamling ta Apostle Paul rui nchamloumei tuang e, dincloumei tuang e, kaniw khang hyloumei tuang e tiki, asei hei ni aniu khang mi hei Bumaengh Nthanmei pa ruina salouna dinclou bammei tuang e. Latpiumei nunc sw kho. Latpiumei nunc sw kho, chulou thaylouna taanc pat kho. Nzian thay o twna salou e. Saram sa rio twna salou e. Howtu rio twna salou e. Kuaklou thaymei nunc sw o twna salou e. Niamhmei nunc sw o twna salou e. Agay agi rio, abai adap rio twna Bible rui salou e. Mi tei aniu piu suimei nunc swna piu kho. Kumpui thei, aniu ta howloumei kathuicna ruina, Jisu Khrista ram gay tei nang khou akhou how pat puni the. Akai tuang kaikhunc khou pat puni the. Aniu tuang phuamling khou pat puni the twmei hei Bible ruina nthan thiak theng saloumei tei asei hei dincloumei tuang the. Ravguangc khou mata khat kalum khou, Poubauhmei, aniu paap kandih khou lungc ti pi zaeng khou ruina lwmloumei akhat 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 swna lungc bam khwan sini, paap hei ruina zin dat, zin datna Poubauhmei Ravguangc, aniu hei daic thau khang kung si e. Lwmloumei nunc the twna aniu rui nang khou guang timei tu, nang thu aniu ta mpatlou dat mak khe. Tiki aniu ruina Poubauhmei Ravguangc, nang daeng tuanc guang mak laki, aniu rui ningmei khou kumna tat dat tat datmei ganv khou e Poubauhmei Ravguangc, nang rui thu gaanchuangcna kumna mi tuang zinghmei kandih khou gaanc tho twna sa tiki, gaanc nimei phaan tei aniu ni zinghmei swna bam e Ringhpouc. Nang ruina aniu tuang khuay guay kuaklou o, kumna asei zingbangc hei ni nang rui kachulou dana, aniu tuang taanv bam kathuicna khou ruina, lungc asana swanna bammei tuang taanv bam kathuicna khou ruina, gayranmei akhat khou, pheykamv hei kamv bu nuh khang nang na suanlou pw tho. Thow puni katuang katuang decision laalou lana, asei kum thu ai nzianmei tuang taanv khou, gaymei tuang taanv khou, kuaklou thaymei tuang khou ai taanv bu ku ni the, sam bu ku ni the, gaychamv dinhmei khou bu ku ni the twna ninglou lana kakhanlana bammei nai khwan the. Ringhpouc nang tuang Bumaengh Nthanmei rui kachulou o. Poubauhmei Ravguangc, puatrit phungc lana paap rui padik lana Poubauhmei Ravguangc, ai tabui kumna mi tuang khou rui kalai pat di cho, ai gaanc ni e ki gaanc thay mak khe twna bammei nai nang puni Ringhpouc, nang tuang Bumaengh Nthanmei rui kahilou o. Kaniw tuang paap guay kuaklou o, kaniw tuang swanmei guay kuaklou o. Kumna Ringhpouc kaniw ni gaanchuangcna kumna nang khang rui gaanhmei tei tiswlou dat puni khang Ravguangc nang zanc khou kalum manei pi tuang the. Aram Emmanuel Baptist Church hei, Poubauhmei Ravguangc, latpiumei nunc sw e, nang ta nzianmei nunc sw e. Poubauhmei Ravguangc, nang lat kathaymei sw e, huayneymei khou bumei tuang phuamling swna bam e. Ringhpouc, tiki ai thay mak ge compare sw khang Philippimei nunc pang kumna meic kapwm kalummei hei aniu members guayna latpiumei sw bam le cho Ringhpouc. Aniu latpiumei tuang phuamling meic gayna ta tiswlou pw tho. Nang tuang lat ta chakhwang swmei, nang tuang lat pa nimei, thay nimei, nang tuang lat chulou kanmei guay ta piuna lungc gaanv chuyna lungcmei nunc tiswlou pw tho twna Ravguangc nang khou silou pui tuang the. Ringhpouc, tingmik akhat pakhiat pakhiat nang ta luikhiat luikhiatmei tuang phey kan, Khrista ram gay ta lungcliammei nunc aniu tiswlou pw tho twna ringcna bammei aniu Pu Ravguangc Jisu Khrista nang zanc sana kalum manei pi tuang the. Amen. Amen.